Ymhen llai na 4 mis sydd gan bobl ifanc dros 16 y cyfle I bleidleisio yn Etholiad y Senedd. Ac i'r bobl ifanc yma yn y brifddinas, dyma gyfle I holi'r gwleidyddion. Fi'n meddwl bod bore yma wedi bod yn agoriad llygad ac oedd cael y profiad o weld nhw'n trafod ac hefyd yn cymysgu efo'i gilydd a'r berthynas sydd gyda nhw efo'i gilydd yn hynod o ddiddorol. Oedd e'n brofiad rili neis cael clywed safbwyntio nhw am broblemau sy'n bwysig I ni. A oedd e'n hefyd yn brofiad rili neis cael teimlo fel y lleisio ni'n cael ei clywed. Fi'n credu uchelgais o cael miliwn o siaradwyr Cymraeg a sut maen nhw'n meddwl wneud hynna. Fi'n credu oedd hwnna'n bwynt rili pwysig I ni. Mae nifer o problemau, ond fi'n credu bod cyfryngu'n cymdeithasol a falle'r ymgyrch am ysgol uwchradd yn ddinas yn rhywbeth rili bwysig I fi. Mae Caerdydd Penarth gyda cymuned mor aml ddiwylliannol a mae yna modd I ni dathlu hyn. Yn fy marn I, rhywun fel fi, bachgen 17 mlynedd oed, mae problem iechyd meddwl ddim jyst I bechgyn I merched yn problem mawr. Gofynnais I amdano y datblygiad technoleg fel AI a sut bydd hynny'n effeithio ni yn y dyfodol. Mae'n achosi ni deimlo fel bach yn o dan straen a yn bryderus amdano beth sydd I ddod. Mae'r ysgol hon o fewn etholaeth Caerdydd Penarth. Ond beth yw etholaeth? Wel, yn syml, y ffordd I ni'n rhannu'r wlad adeg etholiad. Nawr, mae yna 16 ohonyn nhw, gyda 6 aelod yr un ar gyfer pob rhan o Gymru. Mae Caerdydd Penarth yn ymestyn o waelod y garth I sili yn y fro. Etholaeth sy'n cyfuno etholaethau seneddol gorllewin Caerdydd ac etholaeth de Caerdydd a Phenarth. Ie, yn ymestyn draw i'r dre lan môr yma, ond mae'r etholaeth yn cynnwys talp o ganol y brif ddinas, un o'r ardaloedd sydd â'r boblogaeth fwyaf amrywiol yng Nghymru. Ydy, mae'r etholaeth yma yn gartre I bobl o bob ran o'r byd a diwylliannau a chrefyddau gwahanol i'w weld yma. Fe fydd gan bobl ifanc gyfle I ddewis yn fuan iawn, ac mae'n addo I fod yn gyfnod digon ddiddorol.